Уи пщэдджыжь фӏыуэ, Маржэнэт. Еблагъэ, си щӏалэ цӏыкӏу. Тӏатӏушэ щӏэс? Алыхь къэмытэджауэ хэлъмэ, къэмытэджыжыныр. Апхуэдэу щхьэ жыпӏэрэ, ар къэмытэджмэ, Сатӏу и деж кӏуэнур хэт? Ари пэжщ, иджыпсту къыщысхунщ. Епӏэщӏэкӏ армыхъумэ, дынэмысу Сатӏу къежьэжынри хэлъщ. А лӏыжь, тэдж, зэхэпхрэ? Алыхь дыгъуасэ къиджэдыхьауэ иджы пщэдджыжь жей ищӏу арам. Тӏатӏушэ, ей, ущӏапха мы унэм щхьэ укъыщӏэмыкӏрэ уэракъэ сызэджэр, на? И бзэр иубыдын фызыжь. Ущӏэкӏийр сыт е? Пщӏыхьэпӏэ гъэщӏэгъуэным и кӏэм нэс себгъэплъакъым. Ауэ сытми пщӏыхьэпӏэт ар, ауэ сытми пщӏыхьэпӏэт. Мис а телевизор зэмыфэгъум къызэригъэлъагъуэм хуэдэт. Сыт пщӏыхьэпӏэ, на, къулъшыкъушхуэмэ? Ауэ сытми пщӏыхьэпӏэт. Уэ улӏауэ уи къурӏэнаджэм сыхэт хуэдэт. Насыпыншэу арат ар зи къурӏэнаджэр. Сэ сылӏэмэ дауэ узэрыпсэужынур? Зэ догуэт, моуэ-щэ цӏыхубз тхьэӏухуд куэд ӏей къызэхуэса хуэдэт. Хэт нащхьэ хуэсщӏын жысӏэу мис мыуэду сахэплъэт. Нащхьи ӏущхьи умыщӏыжыфу хьэфиз ухъуджауэ ара, жэщ. Хэт итӏанэ а дыгъэщыгъэхэм нащхьэ хуэзыщӏынур? Уэи, сымаджэм дей фыкӏуэн хуейщ. Мусэ къожьэри щытщ. Уэ езыр уховыхьыр мыдей ущысщ, на. Кӏуэ щыгъыныр къыщӏэх. О, еблагъэ, щӏалэ, еблагъэ. Апхуэдэ пщӏыхьэпӏэ плъагъурэ уэ? Хьэуэ. Щхьэ уфызкъэмышэщ. Мыр сыту ужьырытэдж? Сатӏу и деж дыкӏуэнущи, нэхъ жьыуэ жыпӏати, мис сыкъызэрыплъагъу. Сэра жысӏар? Нтӏэ. Жысӏагъэнкӏи хъунщ, пщӏэну щыткъым. Сыт хуэдэ машинэ узэрысыр? Жигули. Ой, чыдыгдыкӏэ укъэкӏуам нэхъыфӏт, а гъуамэм нэхърэ. Ар хуабжьу ецӏэфтэкӏыу жаӏэр. Сатӏу къэмыкӏуэжащэрэт уэрэ сэрэ сымаджэщым дыкъыщӏэнэу. Апхуэдэу къэхъункӏи хэлъщ. Е, куэд щӏубжар, азалыхь, уэ хьэзыр умыхъурэ ди гъунэгъужьыр езыр къэсыжынкӏэрэ. Ей, щӏалэ, си малъхъэ узэрыхъунур сощӏэ икӏи усфӏэтхьэмыщкӏэщ. Ар сытым щхьэкӏэ? Сэ си пхъум хуэдэ лъыхъуи пэт бгъуэту щытмэ, азалыхьым и унэр къибгъащ ар хэт щхьэгъусэ хуэхъуми, тхьэ. Уи щыкъу анэр сэ, ауэ умыгузавэ, уи щыкъу адэм хуэдэ здэщымыӏэм щыбгъуэтынукъым. Уэ уи улахуэм хагъэхъуэнущ етӏанэгъэ. Ар сыт щхьэкӏэ? Уи щыкъу анэм щхьэкӏэ. ӏэнатӏэ гугъу пэрыувахэм я улахуэр нэхъ ин ящӏ. Е, мыбы зэ псэлъэн иригъэжьа иужькӏэ щыгъэтыжыкӏэ жиӏэ щыӏэкъым. Кхъыӏэ, Мусэ, уэ кӏуэ уи закъуэ, азалыхь сымаджэм щхьэкӏэ согузэвапэм иджы. Ей, сымаджэмэ сэразэкъэ сымаджэр? Зыгуэр къишэжын хуея? Сытым хуэдэ пхъужь сэ абы къыхуэзгъуэтар? Хъэрып гъэпщам хуэдэ. Зэпежьэмэ. Мусэ! Кхъыӏэ, схуелъэӏу а дохутырым си лӏыжьым и бзэгур тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏу пиупщӏыну. Хъунщ. Ежьахэщ сытмикӏ. Ауэ псынщӏэ ӏейуэ къэсыжынущ. Сэри ӏуэхуу сиӏэр си пщэм къос. Мы унагъуитӏыр илъэсиплӏ лъандэрэ си пщэм дэлъщ. Яхуэжьыщӏэ, яхуэдыжэ, яхуэпщафӏэ. Абы нэмыщӏами, зэфӏэнахэмэ зэгъэкӏуж. Езы тӏур зы махуэм къихуу пщӏэ зэфӏонэхэр. Уи пщэдджыжь фӏыуэ, Маржэнэт. Еблагъэ, ӏей Хьэбидэт. Сытым укъытхуихьа? Тхьэ, моуэ сыблэкӏти, фи гъунэгъур къэкӏуэжакъэ? Алыхь къэмысыжахэ иджыри. Уи щхьэгъусэр дэс? Хьэу, дэскъым. Къытхуеблагъэ къызжиӏати, Тхьэ, уэри хуабжьу ущыгуфӏыкӏыну жиӏатэм си къэкӏуэныгъэм. Уэ дауи абы къыбжиӏауэ къыщӏэкӏынщ ӏуэхур зытетыр. Азалыхь зыгуэрхэр жиӏатэм абы, ауэ абы жиӏэр къыбгурыӏуэрэ? Уэ езыр къакӏуэт мыдэ, къакӏуи къыдыхьи, мо мыбдежым къэтӏыси, къызжеӏэт нэхъ зыхэщӏыкӏыгъуэу, на. Сыт къэхъуар, ӏей? Тхьэ, сымыщӏэ зэрыжысӏэнур. Си щхьэ ӏуэху къудейуэ щытатэмэ зытеухуар. Уэ абы укъызэригъэблэгъар унэра? Тхьэ, нобэкӏэ унэрамэ. Ауэ сэ махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу абы и деж хъэрыбыз хадэм сокӏуэ. Жэнэтщ, жэнэт! А кхъужьеишхуэм и щӏагъыр, а пщыӏэ цӏыкӏур. А псыежэх цӏыкӏур, сыт сэ а псори уэ щӏыбжесӏэр? Тхьэ, сэ нэхъ мынэхъ ӏейуэ а псори бощӏэмэ. Сощӏэ, тхьэ, сощӏэ, сыт щӏэзмыщӏэр? Зы пщыхьэщхьэ гуэрым дыщылът. Дыщыст, Маржэнэт, дыщыст. Вагъуэр изт, ди гухэлъхэр зэжетӏэт, жьы мащӏэ къепщэм зэрихьэу епэрымэ дахэр къыпщӏихьэт. Жыгъумэ къыпщӏихьэтэкъэ? Апхуэдэни щыӏэ? Щыӏэщ, тхьэ, щыӏэ. Зытӏещӏ щымыӏэ щыӏэщ. Тхьэ, Маржынэт, абы зы хъэуан щыӏэщи. Тхьэ, си гугъэмкӏэ абы хъэуаным и мызакъуэ щыӏэр. Пэжуи, тхьэ, кӏуауэ плъэн хуеймэ. Зэи умыгугъэ, Маржынэт, сэ абы ӏэнэщӏу сыхуэкӏуэу. Нтӏэ. Сытым дежи коньячок хузохь, вагъуэ цӏыкӏуищ тесу. Вагъуэ цӏыкӏуищым иужькӏэ сэ ар къызэрызэджэр вагъуэ цӏыкӏу еплӏанэущ. Еплъыт абы, еплъыт! Сыт, Маржынэт, къэплъыхъуэр? Жыхапхъэщ къэслъыхъуэр. Мис жыхапхъэр. Мыгъуэ, ар унэр зэрапхъа жыхапхъэщ, сэ къэслъыхъуэр чыжыхапхъэщ. Дэнэ мыгъуэ? Пщӏантӏэри къабзэ дыдэщ. Сыт абы жыхапхъэ зэрищӏынур? Мис аращ уэ пхуэфащэр. Фи пщӏантӏэр зыуэ жи. Мо лӏыжь цӏыкӏу дауэ укъэсыжынкъэ? Мы чыжыхапхъэр уи щӏыфэм щызгъэджэгунщ азалыхьым жиӏэу щытмэ. Мыр дэнэ щызгъэувын мо къимылъагъун хуэдэу сыӏэбэу къэщтэн хуэдэу? Уи пщэдджыжь фӏыуэ! Уи пщэдджыжь фӏыуэ, жысӏаи. Къысхуэгъэгъу. Тӏатӏушэ дэс. Уэ сатӏу хъунщ узыхуейр. Сатӏуи сыхуейт, ауэ япэщӏыкӏэ Тӏатӏушэт. Уэ дэтхэнэра узищхьэгъусэр? Лӏо, тӏасэ, ар зэбгъэщӏэну ара уэ мыбы укъыщӏагъэкӏуар? Уэ ухэт езыр? Сэри райсобесым сыкъикӏащ, Баширщ къызэрызэджэр. Къагъуэтам Алыхь къагъэкӏуэн. Уэ сыт хуэдэу сыкъызэрыпщыхъур, унэгуащэ? Сэ илъэсиплӏ енкӏэ консерваторэм щеджа. Нтӏэ зэбгъэщӏа? Сыт зэзгъэщӏэнур? Кӏэнсерв зэращӏ. Абы узыхурагъаджэр консерв зэращӏкъым, зэрашхщ. Хьэуэ, хьэуэ, уи фӏэщ пщӏын уэ. Уэрэд зэрыжаӏащ. Уэрэди жыпӏэрэ, тхьэмыщкӏэ? Жьы пхурикъурэ? Сытыжь? Уэрэд жыпӏэн щхьэкӏэ жьы фӏыуэ жьэдэпшэфу щытын хуейщ. Мис мыхуэдэу. Уорирэ ой, собэмпӏэ. Уэлей, фӏы дыдэу жыбоӏэм, макъыфӏ уиӏэу щыта къыщӏэкӏын уэ. Тхьэмахуэ махуэм сыкъэкӏуэну си мурадщи, уэрэ сэрэ уэрэд зэжытӏэнщ. Къакӏуэ. Къакӏуэ, коньячоки къызыщумыгъэгъупщу къыздэхь. Коньячок? Нтӏэ, вагъуэ цӏыкӏуищ тету, вагъуэ цӏыкӏу еплӏанэр сэрауэ тщӏынщ. Губгъуэм дыкӏуэнщ, псыӏэрышэм дей дытӏысынщи, кхъужьей щӏагъым уэрэд щыжытӏэнщ. Сыт къыпщыщӏар? Сэ мис мо чыжыхапхъэр си лӏыжьым хуэзгъэхьэзырауэращ. Сатӏуи? Хьэуэ, ей, Тӏатӏушэ! Ау, зиунагъуэрэ, ар лӏыжь ахъырзэман. Иджыблагъэ си деж нэкӏуат, заявленэ нысхуихьри. Э? Сригъэкӏыжынуи? Еплъыт а лӏыжь кхъахэм! Хьэуэ! Нтӏэ? Сатӏу и пенсэр къыхудихыну яужь иту арат. А, сыт абы и щхьэ ӏуэху щӏызэримыхуэр а шейтӏанӏушэм? Сэ нэхърэ илъэсипщӏкӏэ нэхъыжь сэ пенс къызат, абы къратыркъым. Илъэс бжыгъэ ирикъуа къыщӏэкӏыну. Сыт илъэс бжыгъэ зи гугъу пщӏыр? Зэрылэжьа илъэс бжыгъэр. А, мыгъуэ, пенситӏ ирикъун иӏэм, Алыхь. Колхозми хэтащ, рабочэуи лэжьащ, зауэми щыӏащ. Зы орденрэ медаль зыхыблрэ иӏэщ абы. Зэрыжыпӏэмкӏэ, зэуа. Зэуащ, зэуа. Хамэ къэрали щыӏащ. Къимыгъэзэжа мыгъуэм нэхъыфӏт. Сыт зиунагъуэрэ ауэдэу щӏыжыпӏэр лӏыжь ахъырзэманым щхьэкӏэ? Ана, хамэ къэрал щыӏахэм хьэпшыпу куэду къашэри къэкӏуэжащ. Мы си лӏыжь делэм зы шумэдан нэщӏыжь, цӏыхубз пцӏанэ сурэт хуэфӏу кӏэрыгъэпщӏауэ къелъэфри къокӏуэж. Дэнэ пхьа а шумэданыр? Алыхь лӏыжьым имыщӏу сабынкӏэ схъуэжам. Уэлэхьи, ар мыхъуа. Сепӏэскӏуакъэ абы и хывым сэ. Сатӏу къашэжащ. Сыт иджы сэ абы есщӏэныр? Сатӏуй! Хьэуэ, ей, Тӏатӏушэ! Уэ сэ къыздэӏэпыкъу. Сыт сэ уэ пхуэсщӏэфынур? Сатӏу схуӏуши, ну зыгуэрхэм пенсэм фытепсэлъыхьына, сэ апщӏондэхукӏэ лӏыжьым хуэфӏ сыхъунщ, хъуна? Дэнэ щыӏэ Сатӏу? Сыт щхьэкӏэ фэ фыкӏуатэкъэ абы и деж? Ауэ дыкӏуат, ауэ дынэмысу къежьэжащ. Еуей мыгъуэ, фызэблэкӏащ. Ди лӏыжьыр дэнэ здэщыӏэр? Машинэм исщ. Жэи псынщӏэу къэгъакӏуэт ар мыдэ. Иджыпсту. Псынщӏэу. Пэж дыдэу чыжыхампхъэмкӏэ уӏущӏэну лӏыжьым. Лӏыжьым жыпӏа? Лӏыжьхэм, тӏасэ, хамэ цӏыхубзхэр я гъусэу жэщкӏэ вагъуэхэр ябжыркъым. Зыгуэркӏэ гурыщхъуэ хуищӏу аращ. Сыкӏуэнщи, Тӏатӏушэ хъыбар езгъэщӏэн. Сеуэн, хьэмэрэ семыуэн? Я хамэ цӏыхубз мыгъуэм си лӏыжь тӏэкӏум пцӏы къытрилъхьэмэ-щэ? Сытыт абы нычэдибэ си къурӏэнаджэм хэту пщӏыхьэпӏэ щӏилъэгъуар? Еуэн хуейщ, ари хуищӏу, зэпхидзу. Унэгуащэ! Уэ моуэ мыбдеж щыт сэ псы щӏыӏэ иджыпсту къыпхуэсхьынщ. Уэлэхьи, сыхуэмей ауэдэ хэгъэгъуэщэкӏэ. Уэ си щхьэр, ди щхьэр дэтхын мы пщӏантӏэм и нэхъыфӏщ. Псынщӏэу, псынщӏэу. Сатрысенэ мыгъуэ мыхъуауэ пӏэрэ? А, мыбдеж щысар. Дэнкӏэ и щхьэ мыгъуэ уназэу, дэнэ мыгъуэ, мыбыкӏэ щӏыхьэм. А чыжыхампхъэ къыщыпщтам деж щыгъэтӏылъыжи, къакӏуэт моуэ мыбдей. Уэрэ дэрэ дызэпсэлъэн хуейщ. Къакӏуэ, къакӏуэ, дызэпсэлъэнщ. Сыт а хамэ щӏалэшхуэм джэдум хуэдэу ущӏыжьэхэлъар? Щыуауэ техуащ, уэрат зызгъэпщар, къыбгурыӏуа? Хьэбидэт Узэрыхэӏэбари ущыуауэ арат? Хьэбидэт ирегуфӏэ псэу сӏэщӏэкӏауэ щытмэ. И адэр иукӏа, абы сыт къуищӏар? Пщӏэркъым къызищӏар, ара? Арат. Тхьэмыщкӏэ мыгъуэ, пщӏэркъым. Сыт къуищӏар? Сыт къызимыщӏу къигъэнэжа, сыт тӏасэ ар уэ уи дей ныщӏэкӏуэр? Коньячок иӏыгъыу? А? Хьэуанхэр зэрыхъум кӏэлъыплъыну армырауэ пӏэрэ? Сыт дунейм Алыхьталэм бзылъхугъэм щхьэ къыщӏритар? Бжьэм хуэдэу къэпщӏынура? Тхьэмахуитӏкӏэ иужь ситащ абы. Зэ моуэ ипщэ зыхузощӏ, зэ ищхъэрэ, зэ моуэ цым и кӏуапӏэмкӏэ соуэ. Сытми, си гъунэгъужьым къыдэкӏуэн щхьэкӏэ. Сыт сэ абы жезмыӏэу къэзгъэна? Си фызымрэ уэрэ фи пщӏантӏэр зыуэ фыздэпсэунщ. Уэри уи гугъуехьыр бдэзгъэпсынщӏэн жысӏати, уэ зэ уэгъуэм псори зэхэпкъутэжа, ар сытым хуэдэу цӏыхубз хьэлэл, уэс ӏэтэм хуэдэу хужь, пӏырыпӏ гъэпщам хуэдэщ. Мо къызэкӏуэталӏэт си псэм хуэдэ. Кхъа, си псэр зэзгъэшхыну къызэмыуэ закъуэ, къызэпӏэскӏу нэхъыфӏщ. Хьэуэ, тӏысэ, сынопӏэскӏуи ар зэфӏэкӏын ӏуэхукъым. Нтӏэ хъунщ, а пӏырыпӏ гъэпща уэс ӏэтэм щхьэкӏэ уи гум идэу зы ӏэпэ цӏыкӏу къысеплъхьэфыну щытмэ, къауэ. Сыноуи, сыноуэ.